I Awangbe Riame namai gu marasam zai kedeirei nsa ge haimena ze kelum de lei. Meghalaya Shillong gu chamber choir peu perailangbe peu, music composer, zai conductor, zai director choir gu azang pe zi Neil Nongkynrih kacheube peu, nzimai Mumbai Reliance Hospital hegî gene pakringbe kecheibe kanrabe gene sau gai di de lei. Zai peting kum 52 gene pa keringbe sau gai di de lei. Neil Nongkynrih ne Shillong Chamber Choir pungchu gaibe ge India Got Talent 2010 ge railangbe tew ze keduibe ngam lu de lei. Zaine Neil Nongkynrih kacheube peu piano nrachi kaksang lei, pau ziegene pe hangge award, Padma Award, Shri Padma Award du pa kengambe zai railangbe tew ze duibe 2015 ge ngau de lei. Neil Nongkynrih kacheube peu ze ndamai ge hereuki Reliance Hospital Mumbai ge admit tew gai de lei. Kagene kecheibe kanrabe gene nzimai gene pa keringbe pa sau gai di de lei. Neil Nongkynrih ne sa ze, I kanrabe gene aigene a keringbe sau gai dizai ndu apum ze angeu diba aram adei zai Shillong ge pum a pungwang dai sing lau ze sa lei. Indiaram Punjab ge Narendra Modi election rally bam ra hangge wangkeube mai ge flyover bridge peireigene Punjab helu tâtewme ziemmename ne gari traffic tew nsau ni de lei. Zaine Modi, Narendra Modi flyover bridge peireige pe gu gari minute 15 zai mning 20 ria pe gu gari sau gai lu ze pa Delhi tat dai di de lei. Zai pe gu rally tew rabe Punjab ge election rally, BJP gu election rally bambe ze cancel tew ni de lei. PM Narendra Modi chopper gari limbe ne wang ra hangge tew de lei, kane kedeirei tingkai siabe ziegene pa wang dau lak ze. Kagene pe gu gari tei lu wangbe ziegene bridge peireigene pechu gari tew ntau ni de lei. Zai tew ntau nibe ziegene pa attend tew lak ti de lei rally ze. Chipau ziegene Delhi pa return Delhime wang dai di de lei. Zai Delhi CM ze pa ne recha gai ze, a sui de lei, apum keringbe i ze Delhi i wangchang dai lube ziene ze pa ne Twitter ge tweet tew gai de lei. Zai Dimapur gu BJP duiwangbe peu H Tovihoto Ayemi kacheupeu ne Chakhesangme gu kangngibe Tuni Festival ge peize ngi mi ze ngi chi le ra hangge pa ne recha gai de lei. Zaine suike lungkat tew ze desie yibe gene aipaube Chakhesangme gu Tuni Festival ze ngi chi le ra de lei, zai suike lungkat tew ze ngi mi ngi chi le ra de lei ze pa ne recha gai de lei. South Korean actress Kim Mi-so be zi, petingkum 31, zai Koreame gu actress role ge be zi tatbe pui, pe gu supporting role Korean drama ge kantabe Snowdrop film ge nzemai hegî ne pa keringbe sau gai di de lei. Hename tingkum 15 gene kum 18me Covaxin ngim kap rabe ge chî rabe deu kanangbe. Tingtie anui adultme hengim kapbe, vaccine hengim kapbe ga paracetamol tew lau ze nra dezaine paracetamol tew lau ze kacheu lei. Kagene aige Covaxin kum 15 ne kum 18me hengim kapme ze â side effect pa ku lei aipaube paracetamol tew dezaine kacheu lei. Chipau ziene Covaxin ngim kum 15 gene kum 18me aibe vaccine kapme leine side effect pat ra hingbe ziegene paracetamol ze tew se lau ze rang lei. Zai New Delhi ge case kechibe COVID-19 pa kedaibe 24 hours lung gene 10,665 lei. Nzikum â 5,480 kerempat de lei, kane nzikum gene double pa kedai de lei ze sa lei. Zai New Delhi ge nzemai 24 hours lung ge COVID-19 gene chai dibe hang 8. Zai New Delhi ge chuna positive rate 11.88% lamui lei. Nzikum suna percent kie de lei ze sa lei. Zai Nagaland ge Omicron COVID-19 herarit kechibe South Africa gene perailangbe herarit Omicron COVID-19 kacheube hang medaime je positive test tewpat lei ze sa lei. Union Health Minister Mansukh Mandaviya ne sa ze, India ge COVID-19 napoine kum 15 gene kum 18me hangge Covaxin tewpatbe chuna India ge 1 crore kapchang de lei ze nzemai sa de lei. Tarik 3 keriekeu kum 2022 mai ge Covaxin hename hangge tewpatbe drive kum 15 gene kum 18me je kap ra hangge Dima Hasao District ge penui zi enroll tew gaibe penui penui gu school lam gene Lodi High School ge hang 36, Greenwood English School ge hang 75, Sangya Sambudhan GR College ge hang 96, zai Sangya Sambudhan High School kacheube ge 101, zai Longmang High School ge hang 53, Jatinka High School ge hang 30, Piangpui High School ge 116, zai Gobindra Chandra Langthasa High School ge 127, zai Redzual High School ge hang 32, Songpijang High School ge 129. Zai hezie 4 keriekeu kum 2022 mai ge penui zi enroll tew gaibe zai school lam gene. Railangbe ge Dibrai High School, chige hang 37, Haflong Govt Boys, chige hang 222, Haflong Govt Girls Higher Secondary, chige 224, Public High School Umrangso ge 76, Public English High School Umrangso ge 166, zai Ditokcherra ge 86, Simtuilung High School ge 11, Langting Hasin High School ge hang 86, Langting High School ge 116, zai Tolaram Memorial Good Shepherd School ge 69, zai Hadingma High School ge 22, zai Tanalambara High School ge 12, zai Garampani Govt Girls ge 292, zai Umrangso High School ge 41, zai Kopili High School ge hang sena. Dima Hasao ge napoine kum 15 gene kum 18me Covaxin ngim kap ra hangge enroll tew gaime pelane 2262. Zaine Indiaram ge Omicron COVID-19 kacheube railangbe tew ze South Africa gene patbe herarit pat kechibe namai case kechibe 243, zai chuna active bambe 181, zai recovery yi dai dibe 62, chai dibe ngga. Zai Indiaram ge COVID-19 herarit 24 hours lung gene kechibe positive active pat kakdaibe 58,097 case kechibe pat dai de lei. Ndamai suna 20,000 a case ntua de lei Indiaram ge kacheu lei. Zai COVID-19 gene Indiaram ge chai dibe 534. Zai Indiaram ge chuna pelane total active bambe 2,44,004. Zai Indiaram ge chuna COVID-19 herarit gene nrabe kandatbe pe gu percentage 4.18 percentage. Indiaram ge Omicron COVID-19 benai COVID-19 herarit ndat kakulobe ziegene haimena tebeitewbe ge me gu safety hangge me gu mask benai sanitizer a tei ngai ma ze haimena tei bam ra de lei. Namai gu marasam mâ aigene luai gai ra de lei, misui de lei, ningnui ne pie gai beibe ziegene kanggia ze share, like zai subscribe tew gai lau, zaine aipau channel ningnui kangme ningnui sikinam ze du share tew gai lau, haimena ze kelum de lei.